Joni Salam salam min salam. Min ko haani keɓen mayri woni jangirde. Jangirde haali ko yeeso. E no hani tawe keɓen jangirde, heɓa yimɓe neɗɗen ɗo enda, heɓa sukaɓe meɗen daga jangga. Haali gonga. Saabu joni sanne. So ni wona ɓinguel arama janggo foof wala fof ko yitata. Hongo ma. Ane mawɓe en janggaki, sukaɓe men ummo kamɓe jangga waɗaki. So ɗum waɗi ko mbimi de anon fo garu subaka o fa daari dabare majjum, saabu noyi hanɗe gadde. Ɗum gonga ma sarki. Ceede hoggo ne mbiɗa e haala ka. Haala kam gonga e gonga, amma joni andi ene fulɓe no gaɗi a faamina. Joni gatte gaɗi hunnuko woto fa gaɗen ko yiɗi ɗum woni haala kam faamina. Sini en keeɓi duwa fof en gaɗan ɗum dow ko hoyi so duwa kam kam ɓuri ɗum non non kanan. Ayi, minen fof Allah no hokki ɗum manggo, ko acci ɗum ko ittuɗen kananke fa hande ndelle si o itti kam min woni kananke mawɗo fof, hatta anon du o mawɓe no no goodi hakkilloji. So o gadda hakkilloji moon, min ɗum wadda hakkillo am kawrine ndaare dabare nde haandi ɗen nangude fa keɓen no kuuri men nde heɓa jande. Gonga sarki, haala gonga, amma min dabare nde jimi joni nde tun nawon sarki o haani nodde fulɓe fulɓe gonɓe e leydi men ndi fuu kawrete faamina. Fulɓe gonɓe e leydi men ɓe fuu nodden ɓe kawrte faamina ko lemɓe ke dabare nde ya ɓurtin sabi ɓe mbi a faamen tunda ɓe dottiɓe dotti mawɓe mawɓe ne ƴewta ɓe daara kamɓe haala maɓɓe andi ko jande joni jande no woodi very important, tubakuɓe ɓi very important faamina. Eyo ni jaati waɗi ko mbimi nodda on, saabu joni min tan mi wawata adi hakkille fa gollide fa ɗum gasa. A yii ɗum waɗi ko wiya de jama'are kam ɗum nodda ɗum. So min tan goto fu mi wawata yittude ke sen mi nodda jama'are, amma joni ko warɗa fu a holli ke jama'are nodde waɗi. Salamu aleykum. Waaleykum salam, bisimilla. Amiru. Bisimilla, muñ ko waɗanta. Ok. Eyi, nda ko waɗanta tan jonka joƴin ɗon, bisimilla, joƴin ɗon, joƴin ɗon. Ok, that's all. Bisimilla, bisimilla, hewtuga hewtu. Ok, no waɗi sanne. Bisimilla maɗa, bisimilla maɗa. Bismillah ya rabbil alamin. Bofo maɗanda. Bofo Amiru. A waɗi e jaam? Ja, wallahi ɗo gendu men ɗo. No lawol? Wallahi jam tan. Bisimilla maɗanda. Alhamdulillah, woɗi sanne. Bisimilla maɗa. Inchallah. Aleykum salam, a joni garɗa an? Moussa to, bisimilla maɗanda, noye lawol le? Wallahi alhamdulillah. Wona waɗi e jaam kay? Lawol kay jam. To gasi ɗo ɗiya gacce fo waɗa jammi a tawɗami. Madalla. To bisimilla maɗanda. Alhamdulillah, min mbiya jamni gardoymi ayo inchallah. Mi ƴuwi nokkuje kewɗe, miɗo yiilo ley fulɓe e dow ko ɗum wondi kam woni raarude ley pulaku. Min ƴama kala komin ƴami fuu neɗɗo giituɗo fuu emin godani ɗum moƴƴere mawne ɗum. Ayo so ni mi yii moƴƴere fuu wona moƴƴere guda noon ko heewi saabi dokkal ngal wona guda min kokkata ni belle ɗo noon ɗum holli an ɗo genni Amiru o jimi to fa mi yetto onon du mi andina on fa hande mi ƴama on e ley moɗon guituɗo fuu daga Amiru fa wondaɓe muɗum fuu emin godani ɗum moƴƴere ko heewi. Ndelle onon du mi joni mi ƴama on so Amiru hokki en lawol fuu mi ƴama on kala guituɗo ley moɗon fuu inchallahu kanon jeeyi moƴƴere nde. Bisimilla, aɗa wawi haalde jaati. Aywa, aranel muɗum saabi ƴamɗe ɗen wonana ƴamɗe nayyi ƴamaymi on, amma ɗe fuu e dow go'oto ɗe doggata. Aywa, aranel ko ƴamaymi woni e ley plaque meɗen joni moye woni mawɗo fulɓe ɓurɗo yiɗude fulɓe fa hande ɓurɗo wallude pulaako? Moye woni mawɗo fulɓe fa hande ballo pulaaku ñaaƴano kuma fina tawa muɗum ley leyɗe Afrique men ɗo? Ndelle ɗe kulle nayyi ɗe ƴamumi on ɗe fuu iɗe dogga dow goto. Kala du giituɗo ko ɗum jogani ɗum ko hokkete woni ɗum hokkan ɗum loore fa hande ɗum hokkay ɗum nayi tataɓel majjum woni ɗum hijjinowan ɗum hitande nde. E mbiɗa kujje nayyi. No To jaati. joni kujje ndey ɗen miɗa haajana indana kam ɗum gotel gotel, so a indi ngel ɗo fuu muña fa ɓoyta de inda ngoyɗo. Non jaati. Mi yiɗana indira ɗum gotel gotel, heɓa min famito ɗum fa wooɗa. Ayo, aranel majjum kam woni ley mawɓe meɗen fulɓe, moye woni pullo mawɗo ɓurɗo yiɗude pulaako fa hande, ɓurɗo andede ley fulɓe. Ɗiɗaɓel kam woni moye woni mawɗo fulɓe ɓurɗo ñaƴango pulaako fa hande. Tataɓel kam woni moye woni mawɗo fulɓe ɓurɗo wallugo pulaako ley Africa. Nayaɓel, moye woni mawɗo fulɓe ɓurɗo wallugo fulɓe fa hande, ɓurɗo ñaƴango fina tawa muɗum. Ɗe kulle nayi woni komin kaaja, kala guituɗo ɗe andinaya. A yettama, Amiru. A limti kay fa wooɗi. Joni ka haala kay ka mawkan en anani ko haali. Kananke, an an ɗe hoore maɗa an tay sakko min. Kananke, accu hakke noon waɗa nani waɗa seeɗa. Seeɗa hoggo. Joni haala ka o ƴami ka non jiiɗata kam Amiru moni hawɗa no wayi noon. Ley Afrique meɗen ɗo. Ayo. Mi hawre iri majjum ka gina, mi yiya Amiru majjum ka gina ɗo ka zaman hande no gonɗen hande, mi yiya Amiru on pullo, mi yiya on gina. Aboki jam jam ñalli toye gonɗa wuuro a waru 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 haalla gommo wari funtiɗo hande waru tawte an kana o hetnetani e radio ji yo tinna waru. Haala ka a ƴami ɗum. Ayo, giɗa o fof guitayna. Haala ka ƴamɗa ka kay. Nam. Min jiita tafen. Miɗen goodi. Aɗa andi ɓirtege woota tan gurɗen ɗo. Acca haka, Amiru. Hi ko wara dufata kam kosam iri ni. Acca haka, Amiru. Wallahi Amiru, wuro gommi de oɗo o noddigan ke haala gon wari ɗo, neɗɗo gon wari ɗo ne ƴama haala neɗɗo fof jiituɗo moƴƴinta en keɓan jawdi ɗum waɗi ummoye min gari min dogga warde ɗo, mi andano no kekel ɗum wala foro. Joni nde aboci min mi wala fof haala gokka soni wana joni ko haali ɗum, soni a yiiti ɗum kosam ɗam mi yaafoke. Hakku baru o ƴama kan ƴamɗe. Soni a yiitay kosam ɗam a wartiran ɗam. Hakku baru, Amiru, Amiru, ɓe ƴama haala kam mi yiita. Bisimilla, aɗa waɗi ƴamude o. Ay min nokku ɗo min ɓuuri on janngude. Inchallah, so ni a yiiti kay wona ka kosan tan. O ƴama sini haala mathematics ma English no aa hollinumam jangin Liberia gila 1981. Amiru, ɗum kam mi yiitan. Bisimilla, ƴaman ƴanɗe ɗen. Aa, ɗum ɗo wona ɗum ko miijuɗa noon. A ɗume ɗum noon. Haala pulaku noon. Bisimilla. Min piloto noon anduɗo ley fulɓe, ley pulaku meɗen fu Africa, moye woni pullo mawɗo dariɗo fa hande ballo pulaku. Ayo, fa hande du moye woni pullo mawɗo giɗɗo pulaku ɓurɗo andede fa hande, moye woni pullo laatiɗo mawɗo dariɗo ballo pulaku. Ɗum tani noon. Ayo. Amiru, ɗum kam mi andi ɗum wona holli wakkati fof mbiɗa hettino radio ji, journal labari. Ayo. Yimɓe ne jenna kam to min wawi haalde haala ko yiɗi haalde ɗum, mi andi ɗum to. Bisimilla, aɗum binda. Kam mi ƴamima. Pullo ɓurɗo yurmade pulaaku ley leyɗe meɗen Afrique ɗo mawɗo kawno Docteur Abdoullahi Bello Boɗejo. O yiiti. Ha hollima o yiiti. O yiiti. Ha hande. Kallenaw, kallenaw, kallenaw. Ha hande. Jowte e jungo. Aboji. Jungo jowte e jungo e jungo. Fofoma. Hoore a yetto. Aboji, jaɓu jungo, jaɓu jungo, jaɓu. Woni fa hande ko mbiɗa ɗum. Jaɓu jungo, jaɓu jungo. Ha, Amiru andi sen jaw jungo hakke hollima mi yiitan woni fa hande pullo fu ɓurɗo ñaƴande pulaaku, pullo fu ɓurɗo yidde fina tawa pulaaku, pullo fu daraniɗo fulɓe. Ayo. O semtirira pulaaku. Naam. Docteur Abdoullahi Bello Boɗejo noon. Ok, joni ko kalɗa ɗum weeli kam fa mi ƴamuma andu yalla tawa a haalay kamɓe ɗum ɓe paama wonko ko heewi saabi ɓe guidano koye anduɗa e majjum fay an guituɗa koye guiduɗa Bello Boɗejo fa pamuɗa kanko woni jurmotoɗo. Ɗum ka weeti fu mbiɗa yettino labari. Naam. Jama'are ne yetta Bello Boɗejo. A faami? Naam. Ko waɗi paammi Alhaji Bello Boɗejo. Naam. Neɗɗo noon jiɗɗo fulɓe. Naam. Daraniɗo fulɓe, aɗa winda. Bisimilla ha. Windu mbimami. Tadamu. O laati omo yiɗi enɗam fulɓe. Naam. Omo ñaƴana pulaaku. Miɗa daramo ley TV, miɗa yiya omo watto ar fulɓe tekke fulɓe. Abdoullahi Bello Boɗejo fay o yehi Makka si o watta tekke fulɓe. Lakubar. Windu. No inde ma? Min aboki, windu aboki. Inchallah. A windi? Meɗen nana, ayo. Fa hande binda kanko darani fulɓe. Neɗɗo fu jonnuɗo fulɓe o darto o walla fulɓe e mbaɗa fulɓe jennaka de o daraki ɓe. Fulɓe mbiya bomɓe fu o darto wiya ɗum aa o moƴƴina inde fulɓe. Abdoullahi Bello Boɗe tan watta noon ley Afrique ɗo fuu. Kanko tan ña'irta fulfulde du wuuro makko, fulfulde no haale bay cofal makko no haala fulfulde. Amira nani bay cofal Bello Boɗe no haala fulfulde. Ni woni an aɗa andi Bello Boɗejo? Ayo. Ok, aboki. Nam. A yettama an fa hemma Amiru gendi moɗon ɗo fuu ka albishiri maɗa ko kollaymami woni tawan ko ɗum haalino aran a tawaka. Ayo. Mi adi alkawal kala guituɗo ana hokke nayi. Lakkuɓaru. Kala guituɗo hokke nayi. Ana hokke nayi. Lakkuɓaru. Ayi kosan dufuɗa ni na. Ayo. Ndelle nagge gen ge ɗum ɓirata ɗo heɓɓa kosan kan noon kokketeɗa. Amiru heeɓi nayi ha min gonnoɗo cofe. Gasi gasi. Allah. Ɗum gasi. goy. Alhamdulillah. Fa hande ɗum hokkete loore. Aa, Amiru, mi naata mota. Inchallah, fa hande hitande hikka ɗum ɗum hijjinoyte. A wiyam Alaji Aboki. A hijjoyto. Alaji Aboki, Alaji Bello Boɗejo. Kuma wona Masha an Allah. Alaji Amiru. A alaji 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 aboki. Wona Eh. an tan aboki fay Amiru moɗon imma gendi moɗon ɗo fuu ko garamɓe ɗo mbi lawol mon no waɗi ɗum moƴƴinana on lawol fa wara ɗo fa hande moƴƴereji cokkoɗi gaɗa ɗon ɗum ɗo sayi caggal de on fof mbiyan. Allah akbar, aboki. An hani An. Allah nene joni hunde fuu so Allah jaaɓi a yiyam gendi moɗon ɗo fuu so Allah jaaɓi du moƴƴere wari ɗo. Aya, min du ko giɗoyam miɗo wondi he ɗum gollal ngal min giɗana fa min paama ley Afrique meɗen fuu fulɓe anduɓe goonga jokkuɓe goonga yalla ɓe giiti goonga na ɓe giitay saabi neɗɗo fof woni ñaƴaɗo leñol mum jurmotoɗo leñol mum ballo leñol mum wakkati fu nde ɓillare ummi saabi jon goonga tan yiitata goonga. Ndelle pulako meɗen fof ɓe giɗana ɓe giita ɓe woni anduɓe yalla o woni jokkuɗo goonga e gollira goonga. Mi wari mi tawi du guende moɗo alhamdulillahi oɗon andi golle Bello Boɗejo, oɗon teddini golle Bello Boɗejo. Ayo, ndelle mi yetti o fuu Allah ɓeytu wattugo moƴƴere ley guende mon ɗo inchallah. Moƴƴere nde min gaɗi alkawal muɗum du oɗon du so Allah on gi'an on gettama sanne. Eyyi, min jettima sanne, min nani inde makko sanne. Joni noon no gariɗa ni haala ka ka juukam noon ɗum waɗi ɗum warta e am tafet. Aywa, madalla, min du faami jaati saabi ɗum ɗo haala international o yiya haala international dole neɗɗo so miijake awnake raari moye woni laatiɗo. To. A faami. To Allah makko wallu en, Allah hokku en iri makko kala wakkati fullani. Haqiqa ɗum kay so ni tawi hooreɓe fulɓe fu noon no Bello Boɗejo waɗi da ɓe mbila torraji gonɗi yaaha ley leñako fulɓe duniyaru ɗum fu da ɗuɗirtano ni ko elete woni Allah hawra ko e fulɓe andina fulɓe goonga jokka goonga fa keɓe mawɓe hewɓe nanduɓe hano Bello Boɗejo ni. On gettama on. Amin, Allah wallu, ya Allah, Allah wallu aboki jowti sanne. Waɗanɓe subscribe YouTube o meɗa keɓa andinede wakkati fu gaɗa comment gaɗa like ɓe lulda sakiraɓe.